Greetings, fellow Ambazonians. Today na Thursday, number 21 day for this month for December 2023. My name na Capo Daniel, wuna own countryman, Sense Pass King, Mr. No Conny. Wuna welcome to our daily podcast, a program wey dey bring wuna the truth. E dey bring wuna meaningful information, fact-based analysis for help we as we dey waka for this journey to our freedom, to the independence of Ambazonia. Our country people and our people at home and abroad, I bring wuna revolutionary greetings. Our Ambazonian fighters dem, dem don send a gift for Mvomeka, for Yaoundé, for Etoudi. Five die body dem, four confirm, one missing wey we expect say, according to information, dem don come see am, carry am with helicopter go with am, yi too e go kata belle. As our Ambazonian fighter dem for Wum Road for Menchum, dem launch a brazen attack using IED with multiple gunshot from different positions dem, a very practical and good tactic for ambush, wey na the thing wey we don dey always advise our soldier. Ambush after the IED attack, you dey get the highest casualty dem, and La République dem don confirm code for Wum, four Cameroon their gendarme, two of dem gendarme, two of dem their army officer, dem don found, confirm say dem don be neutralized by our Ambazonian defender dem, with one wey e be critically wey dem consider am say yi too e go also pass away. Na wonderful gift for give am for La République. Make dem know say as dem dey fight war, we too we go dey jam jam dem as soon as possible, whenever, wherever as possible. Ambazonian people dem, we go dey fight back until Cameroon go stop oppression, stop subjugation, and stop its unconcerned rule over Ambazonia. Our people deserve freedom, they deserve their right of self-determination, and until we have a just solution that will meet up with the basic aspiration of our people, resistance continue. For other news, La République du Cameroun, dem don catch one pa, dem dey call am say na grandpa for Bali. This pa wey wuna don see the video dem, e dey show am, wey dem don circulate am for social media. I want for inform our population wey dem be worried say that image, e no be the one for grandpa for Bali. Make I play the audio wey dey comot for that video, make wuna hear. Ferme ta gueule. Na your man this now. So for the video, Ah, mais c'est maintenant que toi tu veux travailler. Si. Le Amba m'a arrêté. Non. Comme le Amba t'a arrêté, tu as changé de camp. Combien de fois à Bombay? Je t'ai loupé combien de fois à Bombay? Tu m'as loupé, je n'étais pas là. Tu es venu. Tu es venu, tu m'as même vu, tu as glissé, bam, je ne te connaissais pas physiquement. C'est maintenant que je vois ta face. On m'a dit, grand-père, grand-père, salopard. So, for that video, the Cameroon their military, wey na dem release the video, because the video e be recorded by the gendarme dem wey dem catch this pa. Dem sef sef dem dey talk say dem don meet up the pa for Bombe, wey na driver o, na pa wey dey just drive yi motor for around, dey do yi things dem. Na pa wey Ambazonian fighter dem don catch yi several times, ask ransom for yi or ask tax for yi, whatever. But this pa, e no get nothing for do with our fighter dem. But dem don already label yi say na Ambazonian fighter, say na grandpa for Bali. Wuna hear again the conversation between this innocent pa wey na driver for clando with La République terrorism wey dem don hold yi. Wuna hear. Tu vas lire. Ah, mais c'est maintenant que toi tu veux travailler. Si. Le Amba m'a arrêté. Non. Comme le Amba t'a arrêté, tu as changé de camp. Combien de fois? So you dey hear the pa dey talk say, "Je travaille avec vous." That mean say na a black leg wey e dey work with La République du Cameroun. E don work with the Cameroon military. Ambazonian fighter dem don catch yi because dem be dey suspect say na black leg. Dem don release yi. Now that same pa, e don come meet up the gendarme dem, the Cameroon army dem catch yi. Dem dey promise say "tu vas lire l'heure", wey na code for dem for go execute yi, carry out summary execution wey e be illegal under international law. Wuna listen again carefully. Ah, mais c'est maintenant que toi tu veux travailler. Si. Le Amba m'a arrêté. Non. Comme le Amba t'a arrêté, tu as changé de camp. Combien de fois à Bombay? Je t'ai loupé combien de fois à Bombay? Tu m'as loupé, je n'étais pas là. Tu es venu. Tu es venu, tu m'as même vu, tu as glissé, va. You hear? Dem dey talk how dem don get several encounter with yi for Bombay. And I want for expose for wuna, make wuna know wetin wey dey happen for this struggle. As the Cameroon dem don catch yi pa, dem dey call am say na grandpa for Bali. Dem dey plan for go execute the pa, wey dem don likely already kill this pa because we know how dem dey operate. Kunyam Titus now, for come in like the Cameroon their propagandists for come hide these war crimes and this terrorism wey the Cameroon dem dey do am. Yi don put out a publication wey explain am for people dem say wetin? Say that pa na a high criminal wey dem know yi for Bakundu, and e don cause the death of people dem indirectly and indirectly one way or the other. So that pa na direct die because dem don already catch an innocent man, lie say that man na a pa, grandpa for Bali, carry go execute am. Person wey the La République military dem sef sef dem be dey work with yi. This one go show wuna the conduct and the real image for the suffering for the Cameroon terrorism wey our people dem dey suffer. If you don only dey hear na hear, this one na proof for show wuna how dem dey kill our people dem with the name wrongful label, labeling knowingly or unknowingly. Dem just want for get any opportunity for kill our people dem. Now dem don catch some opa wey na clando driver for Bombay, carry am go kill am, say na grandpa for Bali. Then their propagandists dem come as usual for come cover up. So if any man you be dey ever hear this Kunyam Titus, dey feel say na some man wey dey talk something based on reasoning, no, na terrorism. Na the chief scavenger, killers of baby, murderers of innocent people. Dem get blood all over their teeth. These are criminals dem. The same with their Cameroon counterpart dem. And I want make wuna know that one very, very well. I go also play some audio because as I dey record this podcast, I don get phone call for two people dem wey dem be trapped, our civilian dem, dem don show me video call. I don see plenty people wey dem don catch dem, hold dem. Dem don block road wey dey go up for Wum because of that successful attack. But first, make I play the audio, how the Cameroon military dem dey cry, how Ambazonia dem don show dem pepper. Wuna listen. Tu ne comprends pas quoi ? On a quitté Bamenda. On était en escorte, deux camions remorques et un BJ avec la 12-7. C'est moi-même qui étais le tireur. Entre-temps, on est même presque arrivé à Wum. Il y a un virage comme ça là, il y a une colline. Donc on ne savait pas que les gars là s'étaient planqués et placés une fois déjà les mines. Dès que nous on est passé avec la BJ, si on a entendu seulement derrière, comme les deux camions HS. Pour replier, ce n'était pas facile. Les gars fait que tirer, tirer. Tu connais aussi la 12-7, un peu l'incident, un peu, on était obligé d'abandonner pour tirer maintenant avec l'arme individuelle. C'est comme ça que quand on arrive donc sur le lieu, on trouve trois camarades HS et cinq personnes grièvement blessées. Maintenant, on attend même renfort, rien. L'hélico, rien. Nous sommes là comme ça en brousse. So this one na an authentic, we don authenticate this audio as na the one of the gunner dem. Gunner dem mean say na the man wey dey hold that machine gun wey dey dey on top armored car. That one wey dem don fix am, that big big gun wey dem dey use am for frighten Ambazonian fighter dem. And e don give we a big insight in the mindset of the Cameroon terrorism. First, wuna see say e abandon that main primary weapon. Dem start use na l'arme individuelle, that mean say the arms wey you dey carry am, whether na pistol or na the individual one wey dem dey assign am for military people dem, dem be forced for use that one dem because our boys dem continue for shoot towards that direction, and na that shooting cause more of the casualties dem. So e be important make we replicate wetin wey e dey work. Make our soldier dem no dey go put IED, give am boom, comot run. No, you get the highest advantage during that time. When you hear IED go up, the Cameroon dem dey shoot shoot sporadically, na out of fear for drive you. You dey fear man dey run, the man too dey fear you. Na for we for learn how for take maximum advantage, and we want for congratulate our soldier dem for Wum. We go continue for dey encourage dem, for motivate dem, and for begin bring reinforcement for inside Wum. The Cameroon military, dem be even lack reinforcement. One of dem wey we hear say dem don die, e die on the spot. Wey e die, wey make four of dem wey dem don die on the spot, na due to lack of medical care. Dem no take care of their own. Our population too wey dem don call we for dey, dem dey tell we say La République dem don turn anger for passenger dem, dem don block people wey dey comot for Bamenda for go for Wum, for Menchum this evening. Dem don be stuck on the way, people dem no know wetin for do. We go continue for monitor the situation. And make wuna imagine how wey this fighting for that place e dey. Our soldier dem for the area, this is the area I remove Arake, I send Arake there to go and meet the other boys to train them when e have problem, to form this boy there around that area. And if you are there, you will notice that you will never pass in that place and have harassment from these boys. You will not even know that soldiers are there around those areas, starting right from Mai, let me not call the name, go up Bafut area there, going towards Wum. It's a very huge area. These are real fighters who are fighting, who are committed to fight for their people and are fighting for a political agenda. They know what they are doing. We'll continue to recruit and continue to encourage people to join their ranks and for our population to arm them to their teeth. I don get big meeting yesterday, fellow Ambazonians, with my organization after consultation with the dark forces and forces dem wey dem dey work with me, one dem wey dem no dey for my fighting group, but wey dem dey work with me and dem dey listen for me. I don talk with one dem wey dem don call for inquire and for discuss with me the position concerning the Christmas Day and the voices dem wey dem dey come out for talk say dem want make Christmas Day e be na lockdown, say La République go kill people dem. There is no killing of people dem say La République go kill people. Dem don always dey kill people. Dem go always dey kill people. Dem no go stop for kill people because war dey go on. We also go continue for fight. I don want talk say there is no justification for we for interfere with Christmas celebration. There is just none. Any person wey e don make case, dey don look na motive for interfere. Enough with the suffering of our people. We don come out with a proposition for a Christmas Day ceasefire. And we go offer for Cameroon, I go send the offer for Cameroon, make the Cameroon government for this Christmas Day say we dey unilaterally, we go declare for the Ambazonian dark forces, and I dey call and appeal for all Ambazonian forces for this day, for Christmas Day, to not interfere with any religious celebration or commemoration of Christmas Day or church activity dem. Make all people dem go for church, make no man e no interfere. People dem go take their decision, but make all man e shidon, e allow this celebration make e go on. Christmas Day na a cross-cultural celebration. Christmas period na the most important economic period for the economic cycle of our population. E dey involve people dem traveling in, e dey involve a lot of moving parts dem wey people dem dey make enough money for sustain themselves at least for the next 3 months. With the dying economic projection for our territory, it is of national interest that we do not interfere during this period with commerce. It is very important, it makes sense, it is the right thing to do. So, fellow Ambazonians, the Ambazonian People's Right Advocative Platform, me as the chairman, I dey officially make a proposition say we go do a ceasefire on Monday, Ghost Town Day, for this coming Christmas Day. This month, this Christmas truce, I dey offer am from my forces and those wey dey listen for me, make dem go observe a 1 day ceasefire, but make dem be on their guard. Dem don always dey be on their guard. Nothing no go practically change. But during this day, we go declare a 1 day ceasefire, a 1 day unilateral truce, depending on the Cameroon reciprocity. We no dey expect say Cameroon go reciprocate, but we don declare a 1 day ceasefire for that Christmas Day. E be very significant. I want for tell wuna something. There was a Christmas truce in the middle of the height of the Second World War, wey dem be launch the offensive, wey dem dey call am that time na the offensive wey the whole Allied forces dem be cross for attack Germany for 1914 during the First World War. I go share part of that picture. Soldier dem from both side, from the British side and the German side, without knowledge and without authorization from their hierarchy, dem ignore orders and cross the border during Christmas Day. I'll share this picture wey e be illustrated by a photographer from London for 1915, wey dem be declare, wey forces dem without declaration, dem be enter into a Christmas Day truce. Opposing troops dem join each other, dem exchange their cap dem, exchange gifts, dem no be get gifts, some dem exchange bullet. These are people who were fighting each other. And also, I will share a picture wey a cross don be set on that place for Belgium also, for wey dem be don get a cross wey dem commemorate that Christmas Day truce, and e be inspire a peaceful signing of an end of war rather than a complete defeat of the Germans. This truce e be occur just 5 days after hostilities dem be start, wey e mean say na the peak of the war, but soldiers on both sides without order, dem decide for stop fighting, exchange gift, and wait make Christmas Day pass before dem continue for kill each other. Make this one inspire Ambazonia dem know say e be very important make we set the stage during this very tough time diplomatically for get the admiration of the international community and continue to lure international partners to back pressure, to pressurize the Cameroon government to sit down and have a political settlement that will meet up with our expectation to end Cameroon subjugation, Cameroon oppression in our territory and grant our people their full rights that they deserve, the right of self-determination. I'll be putting out a video message in this regard, and I want all Ambazonians to take this seriously. We will continue to have divergence group, divergence view, and opposing and sometimes contradictory messages with groups that will continue to focus mainly to bring other groups down. But we must do the right thing for our flag, the right thing for our people, and also for our political prisoners who are being held captive by La République and the vast majority of our people who are in prison. For the diaspora, people dem go dey chop their Christmas, dem go go for church with their family uninterrupted. They will not sacrifice any extra money to Ground Zero because of this Christmas, other than what they have been doing before. They will be eating turkey in America, and our people in Ground Zero should not be interfered. Soldiers should not be instigated to interfere or to carry out atrocity with the hope that they can blame somebody who said that people should celebrate Christmas. But everybody should do the right thing and allow our people for one single day to have a day where they can commemorate and experience Christmas miracle. And I hope indeed we will have a miracle going forward. Capo Daniel, looking out for you, signing off.